Amakhulu akhona ke namhlanje. Amen. Ndiyabulisa kooAbigail, kooRuthe, ndiyabulisa koosisi, koobhuti, ndibulise kubantwana ngelihle igama lomfelwa nguJesu. Amen. Ndiyabulisa ebandleni ngegama lenkosi uYesu. Ndiyabulisa kwii-mothers ngegama likaYesu. Ndiyabulisa kwibulldozer ngegama likaYesu. Haleluya. Ndiyabulisa kumkhosi wezulu ngegama likaYesu. Jesus. Amen. Ingathi khange ndizichaze ke izolo. Umntu ebesoyika gqitha. Oh, amen. Nobo ndiyaziwa apha ekhaya. NdinguNolwando. Kwathiwa phaa kwaMbarha nguNolwando igama. Amen. Haleluya. Osindisiweyo. Inkosi exolo mayisikelele. Ndabonwa ke lifafa elide phaya. Haleluya. Ndamfitshana apha ecaleni kwakhe. Inkosi exolo mayisikelele. Ndibulela uthandwa ngamaZulu ke. Nkosi yam ndingento. Amen. Wandenza into engathi ibhetere uYesu. Inkosi exolo mayisikelele. Wabona kukuhle uYesu ukuthi nam ngeke kulunge ndingamkhonzi. Makabonge uThixo. Ndithi xa ndijonga ndithi inkosi yam ukuba ubungafikanga empilweni yam mhlawumbi ngesendabhubha, ngesekwalityalwa ngomntu okuthiwa ndim. Makabonge uThixo. Kodwa ngenxa yenceba uYesu wabona kukuhle ukuba ndisindiswe. Haleluya. Ndiyanceda ke phaa kwelaa khaya lakwabawubhukhwana. Amen. Ndityebile ke apha ekhaya, ndinamadodakazi apha. Haleluya. Ndinabantu bomzi apha. Makabonge uThixo. Haleluya. Abanye ngabakwamoya bandizala apha. Makabonge uThixo. Ndiyathandwa lizulu. Amen. Azifanisi na. Haleluya. Ndiyathandwa mna Mamnkomo. Andithandi ubawo mna. Haleluya. Jesus. I-load shedding ibiyenze kwabhetere zona. Ngabonakala. Ngoku ndithi yho Yesu, okona uthi thini bawo, lo mbane uthena ngoku ngelaa xesha. Uyabona xa kumnyama, noko uyaqonda uba hayi, amen. Ngoku hayi mntakabawo, amen. Nkosi ilungile. Siyabulisa kumama umfundisikazi wase-PPC ekhona phakathi kwethu ngegama lenkosi. Amen. Ndiyaxolisa ke amarhamente alaa ndawo ndikhonza kuyo apha ngulwesine ngoku. Simkhonza namhlanje ngo-6. Amen. Bathe silapha. Amen. Bayeza. Inkosi exolo mayisikelele. Ndibona ubuhle nje bukaThixo, bona ukwenza kwaThixo. Haleluya. Mhlu Yesu nasekuhlweni andikambona omnye. Kayibona enye into, sabona yena yedwa elungile. Haleluya. Ukubona phaa ezilalini xa kunetha imifula igcwele, iingxangxasi zisitsho. Haleluya. Amasele sitsho. Haleluya. Uyatsho uMangcwele sengathi kwindalo encinayo kuloo manzi azukisa uThixo ngendlela. Entsimini yimbi. Kananjalo uze ungadluli apha, namathela wenjenje kumthinjwa wam lo. Amehlo akho makabe sentsimini oyivunayo wona, uwulandele, uwulandele. Yabona, abafana bakwam ndibawisele umthetho wokuba bangakuchukumisi. Xa unxaniweyo yiya ezityeni, usele into ekhiwa ngabafana. Wawa ngobuso bakhe, waqubuda emhlabeni, wathi kuye, Kutheni na ukuba ndibabalwe nguwe? Undibuke, ndiyinkazana yolunye uhlanga nje. 14. Verse 14. Wathi uBhohazi kuye, Ngexesha lokudla sondela apha, udle isonka, uncinde ivinika ngeqhekeza lakho. Wahlala phantsi ngasecaleni labavuni. Cela uMamphoso thandazela. Bawo ingcwele, bawo namandla, Bawo egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazarethe, ngubani onjengawe? Ngubani ofana nawe? Ngubani ovuthulula into engento ayihlalise ngamanene? Siyeva ukuthi le nkazana ibingumntu oluhlanga kwaMowabi, nanku uyoyisikelela kwilizwe lasemzini. Baba siyabonga besingonobhodi singazani nala madinga engasifanelanga, we didn't deserve into yamaSirayeli le, thina siyimithi yasendle, wasithatha sizisendlini. Namhlanje we are the heirs of the kingdom, we are reigning with Christ in a supernatural world. No weapons formed against us shall prosper. Baba siyabonga, Moyingcwele siyabonga. Sithi mhlekazi, mhlekazi, mhlekazi semile umntwana wakho, sifihle egazini, sitshise igazi igazi. Ungathethi yena, singevi yena, sive wena Thixo. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Sizawuhamba kunye ke mna. Ndicela uphinde ufunde. Verse 8. Wathi uBhohazi kuRute, Uyeva na ntombi yam? Musa ukuya kubhikica ntsimini yimbi, kananjalo uze ungadluli apha. Amen. Apho sibona uBhohazi efika entsimini yakhe. Amen. Amen. Ushiya abavuni bevuna. Uyabuya uBhohazi ufika kukho inkazana yolunye uhlanga ibhikica apha entsimini yakhe. Makabonge uThixo. Asingeke sayilanda ke ngoba siyalazi ibali. Uba efika uye kumphathi wabavuni wabuza ngale nkazana ayibona entsimini yakhe. Iyamxelela lo mfana ukuba ngumntu ofike noNahomi. Amen. Uze apha ukhonza uNahomi ngokuba usisicaka uzinikele. Makabonge uThixo. Uthi ke ngoku uBhohazi uya kuyo, uthi uyeva na ntombi yam, uyeva na nkazana. Amen. Iyandigqiba le ndawo, uyeva na nkazana. Makabonge uThixo. Ungayi kubhikita ntsimini yiphi, namathela apha. Amen. Funda amen. Musa ukuya kubhikica ntsimini yimbi, kananjalo uze ungadluli apha, namathela. Ungadluli apha. Umyalezo wam kuwe sisimakoti, ungadluli kule ndawo, ungadluli kule ntsimi, namathela apha, namathela apha. Ukuphila kwakho kulapha, ukuphila kwendlu yakho kukule ntsimi. Amen. Ndithe izolo sifika kwinto yathandazelwayo, usibona nje sifika sangena futhi safitha. Bakhona abantu ababulalekayo, babethandaza, bethandaza ukuze sisindiswe. Amen. Sifika kwinto egqityiweyo. Senzani thina? Wenzani ngexesha lakho? Haleluya. Usihlupheka njena, wenzani? Uzithwalele, uzixakekisile. Akathanga uyasizani kumnonke nina nibulalekayo. Wathi nina nisindwayo imithwalo, uyakuninika ukuphumla. Kutheni sibulaleka? Kutheni sisindwa? Sisindisiwe. Amen. Buyela kuwe. Wasuka ubunzima ube nokuhlupheka, buyela kuwe. Sukuya komnye umntu. Buyela kuwe, uhamba kakuhle phambi koThixo. Ayakuhlupheka le nto. Ufika kuhlakazela, ikwenza into ebhetele. Idinga wena. Makabonge uThixo. Uvuthulula ukuhamba kwakho, uvuthulula ukwenza kwakho. Funda mem. Namathela wenjenje kumthinjana wam lo. Amehlo akho makabe sentsimini oyivunayo wona. Jesus. Uwulandele. Yabona abafana bakwam ndibawisele umthetho. Amen. Ubona nje uyalelwa. Bayaliwe abafana. Ngawe bayaliwe bangakuchukumisi. Haleluya. Kuthiwa usuya nasesityeni. Uyakuncitha into abayiphetheyo. Silungiselelwe. Buya wenze kakuhle phambi koThixo. Amen. Iiphoseli zakho zilapha. Ukuhlutshwa ngumyeni, hamba kakuhle apha, bhikika mntakababa. Izandla zakho mazinamathele kule ntsimi kuyo, ungabheka bheke, ungafuni into ongayazi. Iphelele le nto. Ukuhlutshwa ngabantwana, hayi kuzapha kumsisi. Khonza uThixo mna. Uyangena uyaphuma, efuna uhamba uyahamba. Ndimyekile, ndandilibazisa. Khonza uThixo, ngokaThixo, yena lo mntana ngokaThixo, ngokaThixo, ndiyayazi indaba mntana. Dlula, khonza uThixo. Ukuhlutshwa ngumyeni, mlungiselele, wagqiba umshiye, uyakhonza uThixo. Amen. Iphelele le nto. Amen. Iphelele into esinayo. Amen. Makabonge uThixo. Amen. Igqityiwe. Haleluya. Sibuye kwikhorona, abanye baphelwe imisebenzi, bayahlupheka. Nam waphela owam. Andilali ndatyanga. UYesu uyandondla. Noba ufuna ndityala.